rumah panjai kitai. Ya, selamat betemu baru. Nyadi diatu ku datai baru nampung cherita empulu kitai tu. Nyadi ke sekali tu nya kitai nyau manggai ba tusun ti ke 59. Minggu tu ga kitai nginsur ke mua agi ninga ke cherita tu udah bekau iya ke dilengka ke ba senentang Bungai Nuing ke datai ngayap ngagai Berdai. Lebuh ke berandau enggau Berdai dia Bungai Nuing ke madah ke nama iya Nuing orang ke datai ari Rumah Bar enda entu jauh ari menua sida Berdai dia. Endang madah ke diri iya nya tadi sigi enggau ati ke bebendar ukai deka nundi ukai deka ngayah ke Berdai. Nya alai iya lalu madah kediri baka orang kena pengasu meko iya. Penatai iya kiya endang deka ngiga anak udok tauka anak chauk. Baka orang ke penyabung endang deka ngiga manuk. Pejalai iya endang sigi pejalai bujang pia ku iya. Ninga orang nya tadi dia deh berdai enda bemunyi baka orang ke segulai sejalai enggau tinduk. Pia ku Nuing bungai Nuing tu bejaku enggau berdai deh. Ninga jaku Nuing tadi munyi nya. Dia deh ada lama berdai tu enda munyi. Ati iya berasai ke ketap seput asai ke sendat. Ni ne pia orang ke madah kediri nama Nuing nya tadi endang bisi udah ngasuh ati iya tekuyung laban lelaki nya sigat amat peda iya. Iya ga besai iya ga tinggi. Tak bisi endar pengelebih iya ari nibung da peda iya. Nya alai meda berdai lama enda memunyi dia nuing bungai nuing nya tadi lalu bejaku baru. Lapa deh enda nyaut aku tu ai. Ti baka tu ai. Kira ke ikan seruai tikau ke pantai metu. Ikan pelasi tikau ke ai. Ti asai ati nuan enggai buru pulai ka enti asai ati nuan nya ka bai gali ka. Pia ku nuyang bungai nuyang bejaku. Ninga jaku orang nya munyi nya dia berdai lalu nimbal iya. Nya muai aku tu enda nemu nyaut nuan aku. Lagi enti aku madah kediri enggai. Enggai ke kumbai nuan nya muru di pulai ka. Enti aku madah kediri ka enggai ke nuan nya tadi ngumbai aku tu kelalu randa. Nya alai aku terus terang madah ke nuan. Aku tu baka ke meda buah ilang ilang ilu. Ka aku makai nya enggai ka aku tak parai apai. Enda aku makai nya enggai ka aku tak parai indai. Iya ke bendar menyadi aku tu ukai enggai ke nuan aku. Nadai mimpi aku enggai ka kita lelaki. Asal orang nya enda nipu, enda mudi, enda beduan. Laban sigi endang niat kami. Ke indu tu sigi nganti diri ke dipilih diselinting orang laki ke tawing kita. Tang aku tu nya enggai nyadi ngelengka ke orang ke endang udah lama lalu dulu ngabas aku laban kenuai iya sigi udah bisi semaya pangan diri. Taja pan iya nya semina sekali aja udah ngabas aku kitu. Lama iya udah enda datai ngabas balai, ngabas tikai, ngabas peninduk, ngabas penyenguk aku tu. Taja pia pia aku sigi ingat ke iya belama belama laban iya diatu. Udah nampung begulai perabung enggau kami. Aku enda berani aku ngelanggar jaku semaya jaku sumpah kenuai iya. Pia ku berdai bejaku madah ke orang nya tadi. Nyu berupai sinu munyi jaku iya laban ke ngenang diri lama udah enda diabas nibung sekumbang sida iya ke udah pindah ke iya. Udah ninga jaku berdai nya tadi, lama nuing bungai nuing nya enda memunyi. Iya nyu berasai sinu meda berdai kena dikibuh ke nibung. Nyau kelama-lama nya tadi nya baru iya bejaku sambil iya nya murus-murus belakang berdai. Sinu ku ninga jaku nuan menyadi. Endang munyi ku aku madah ke nuan dalam mimpi nuan malam kemari. Nuan tu indu iya ke amat kering sereta liat ati. Nambah ke awak ke nuan nemu aku tu datai kitu deka ngabas ati nuan nya. Ukai munyi jaku aku nya tadi. Aku tu ukai mensia baka kita tu menyadi. Taja pan nama aku Nuing. Tang ke bendar aku tu dikumbai orang Bungai Nuing. Aku tu endang datai ari Panggau Libau di menua kami din. Jalai orang Panggau rana-rana meh aku tu. Aku mah ke nulung mandung nibung ke ngujung ke iya nya nyadi berani tampak rita. Diatu nuan baru tusah nuan laban nibung diatu pan udah nangi lalu tusah ati. Udah iya ke meda aku bejalai nengah tempuan kita nya tadi mansang kitu ke. Iya endang bisi bendar pengirau ngumbai aku tu bujang ari rumah bukai. Deka kitu napat ke nuan. Laban nuan udah manah bendar nerima penatai aku deka berandau enggau aku lalu nemu nyaga ati nuan empu aku ninggal ke nuan utai siti. Ngambi ke bisi dikena nuan lebuh ke ngereja pengawa kita ke indu. Pia ke bungai nuing bejaku enggau berdai. Udah nya tadi iya lalu madah diri mupuk. Agi ka berdai tu bejaku enggau iya tang bungai nuing tadi sigi lalu nadai dipeda iya agi. Enda lama deh nya dinga kenu lalu inggar munyi utai memunyi ba bilik besai sida neking. Munyi utai ke rebah. Ninga nya nyaris amat memunyi tadi. Dia surah lalu ngasuh laki angkat. Nama utai ke munyi nya pen tu? Tak munyi utai ke rebah dinga aku, ku Surah. Neging lalu angkat. Peda tak petang bilik. Apu ni lampu kitai tu dah. Kada enda lampu nya ketumbang kini pia ku Neging bejaku. Iya pan lalu rari gauk kenu iya begama ke utai nya dia dalam petang. Sebelah-belah pun tiang nya iya bepusin-bepusin. Nguji ngama utai ngicha ke nya bisi kena tegu jari iya. Nyau kepuas tadi ku jerita nya baru iya lalu tegama ke lampu temaga sida iya udah tumbang lalu gegaring ba tengah bilik. Nya meh minyak gas ke ba kelita nya nyu pansut ba tikai dia. Nyu nempuh bau. Meda nya baka nya neging nyu ngeransi iya. Nama utai ke bangat numbang ke lampu tu. Pia ku iya enda patut mayau nuju nya. Jaga lampu tu ke bediri ditu ngelama tu. Kai nya baru semalam tu nadai kala rebah. Pia ku neging tu mutap. Udah nya iya lalu nungkun api kerita nya baru. Hari maya nya sigi udah ngelebus dini hari dalam. Ninga apai iya muchau ka kutap bejaku meda lampu temaga sida tumbang nya tadi. Dia berdai ke agi gali dalam kibung iya lalu ngangkatka diri. Iya endang nemu lampu nya endang sigi sengaja dek kereja Bungai Nuing laban Bungai Nuing tu orang ke manchal ne. Taja pia berdai enda munyi pansut iya ari bilik neging nya tadi udah ke ngayap nguji ati berdai dia Bungai Nuing lalu mulai kediri mansa ruai nibung ke alai nibung tu benung tinduk maya nya. Tang lebuh Nuing Bungai Nuing tu bejalai nengah tembuan dia deh nibung lalu tani lebuh iya ninga ritit kaki orang ke bejalai. Jalai nibung lalu tepeda ke orang ke dipeda iya mansang pun lemai nya, nya ke dititih ke iya ngagai pala tangga lalu ditengkila ke iya. Peda iya orang nya mulai kediri ngagai jalai umai sida iya ke atas kin. Nyadi berengkah ari nya tadi dia nibung tu. Nyau bisi endar pengirau ati iya laban iya nangi ke orang nya tak ngayap ngagai berdai. Sehari hari nya nibung tu lalu berupai tusah ati. Ti iya gawa lama agi iya tak ga genung baka burung tiung ke ngemata ke bungkung kayu labuh. Nyaut belenga mih iya baka orang ke ngemata ke leka ujan labuh. Tentu laki nya ngayap agi berdai pelaba aku. Pia ku Nibong bejaku kediri berandau nengali. Sepanda kini laki nya tak ngerani kediri. Ku iya ka bejaku kediri dalam ati iya din. Lemai nya tuba seduai bini iya lunggak. Endang ngelala lalu nemu anak seduai iya nya bisi utai ngachau runding iya. Tang seduai enda berani enda kempang nanya. Makai enda tentu makai. Enda baka selama. Asi sesuap lauk sekerat nibung palu angkat madah kediri udah kenyang. Selama lemai nya nibung berunding sekali ke iya ngayap ngagai berdai tauka enda. Nyau kelama iya lalu mutus ke ati diri deka ngabas berdai laban iya deka nentuka sekali ke berdai tu bisi digayap orang tauka nadai. Nya alai kira pemanah iya malam orang penyu semua ga udah mulai kediri ngagai bilik diri empu. Dia deh nibung perlu beradu iya. Dah iya tembu beradu nganta apai indah dia dia lalu mupuk. Lebuh ke bejalai mansang ngagai bilik aya iya neging. Dia deh iya nya tadi betemu enggau bala bujang bukai ke sama bela ngayap malam nya napat kamai diri empu. Bujang bukai endang sigi enda berani orang ngayap berdai. Laban sida iya endang nemu sida nya tadi endang ukai orang ke setipak enggau berdai. Lebuh iya datai ba pintu neging dia iya lalu nguji ngenama kediri. Sepi te ditambit ari dalam. Juk juk ke iya enda ga ulih. Ka iya ngeruk ke jari iya muka ari dalam nadai ga lubang endur iya nama ke jari iya ke dalam kin. Nibung penyetusah ati udah nya neh. Bekeni iya deka muka tambit pintu nya. Kepuas iya ke bejalai kin kitu ke berunding baka ni iya deka ngenama kediri dia iya nyut tingat ka bilik sida sekayu rumah nya endang sigi bisi jalai dikena tama ngagai bilik pangan diri ari tengah-tengah bilik. Nibung lalu nguji iya deka tama ari bilik orang bukai. Iya nguji deka tama ari bilik aya iya labuk. Sepi iya tambit ga. Ni enda laban labuk ga sama bela bisi anak dara ga. Ditambit orang meh pintu. Mindah iya ngagai bilik siti. Sama ga pintu ditambit. Enda ulih buka. Laban ku jerita semua orang ke bisi anak dara ba rumah neging nya sigi ditambit magang pintu enda ulih buka sengapa. Udah nya nibung lalu nikal ngagai bilik uhh setak ili lalu nguji tama ari bilik ke ngimbai bilik aya iya neging. Dibuka iya sepi tambit ga ari dalam. Mindah ga iya ngagai bilik ngimbai nya sepi iya sama ga. Nyau ketiga iti bilik nya baru iya tetemu ka pintu orang nya semina ditaur ngena sengkerung rutan aja. Engka orang nya nadai anak dara mega nya kini nya orang enda betambit pintu. Nama deh enda beleman mah. Nibung tu muka sengkerung wi nya tadi ke dikena orang nambit pintu sida iya. Udah pintu tebuka Nibung lalu tama. Udah nya iya lalu napat ke jalai iya ke ditengah mansang ngagai bilik pangan diri laban jalai nya endang sigi te ba tengah-tengah bilik nya Lalu ulih tengah nya ngagai bilik siti, bilik siti baka nya ku jalai nya tadi. Jalai nya nyamai ditengah laban api kerita orang ke ba rumah nya endang dediri ke ngimbai tiang tengah ba bilik besai nya tadi. Nya alai jalai nya terang da peda. Enda lama deh nya tadi, nibung pelalu datai ba bilik neging. Lama tudah nibung tu bediri ba tisi dinding entara bilik neging enggau bilik orang ke ngimbai iya nya tadi. Dinga kenu kuruh iya iya neging ukai main agi, nyu derut-derut. Ada tuchum nibung dalam ati iya din. Laban iya endang nemu aya iya neging nya endang jenak endar tinduk. Udah nya baru iya lalu bejalai. Jalai kenu iya tadi belubah-lubah mansang ngagai peninduk berdai. Datai iya semak peninduk berdai, enda agi lalu tama nyilak ke kibung laban iya nyenangi ke berdai nya tadi. Tak enggai digerak iya meda iya ke lama udah enda ngabas berdai. Nyau ke puas iya ke nari seput iya ngiga maya ke manah alai sepi iya nya tadi ngerak berdai iya lalu tama ke dalam kibung. Peda iya berdai tak tinduk singit belakang ke iya. Apu salah tu. Enda tentu manah burung tu. Nama orang indu tu tak tinduk singit belakang ke penatai aku. Pia ku ati nibung. Iya tak asai ke bisi tesium ke bau minyak minyak kena orang bujang lebuh iya ke bediri ba nya tadi. Nya ngasuh ati iya nya irau mimit ga iya. Murang ke dipeda aku malam kemari. Sigi datai ditu ngayah berdai. Pia ku ati Nibong. Nama tu tak bisi bau minyak orang lelaki. Pia ku iya bejaku kediri berandau nenggali dalam petang tadi. Udah nya Nibong pa nyunda berasai ke anu iya nyurung pejari iya lalu negu bau berdai. Wai, dani wai. Ti nuan tinduk. Angkat wai. Ti nuan duduk lalu duduk nyamai berandau. Pia ku Nibong bejaku. Peda kena orang indu tanda engkiji iya. Enda ke kebut. Nibong lalu ngerak iya kedua kali munyi nya tadi. Sekali tu balat agi ga nyak jari iya ba bau berdai. Taja pia enda ga berdai ke kebun. Enda berimbun. Apu ti baka tu enda alah ku juk meh burung ruai. Enda alah tunduk ke meh enti orang nyudah enggai. Pia ku ati nibung weh. Taja pia nibung sigi enda mudah ngalah kediri. Iya deka nguji sekali agi. Ti tiga kali iya ngerak berdai enda ga siku nya ibuh, nya baru iya sigi lalu ngajar tepus tisi jalai beputar terus lalu pulai. Wai wai dani wai ti nuan bisi ninga aku ngerak ni. Ika ga deh tanda ibuh enggai dani. Pia ku tudah nibung nya baru orang indu lalu bekalih. Dinga kenu ada besai seput iya. Lama iya merening nibung enda munyi. Seduai iya sama beperening pangan diri. Enda berani bejaku dulu. Au. Nai dik nya tadi pia. Nama mimpi nuan datai kitu deh. Ku berdai ada renjan weh. Jaku orang indu ngasuh ati ensiban. Ndai aku meto nyuda ngelala aku deh pia. Ku nibung nyaut berdai weh. Ndai nama ti nyadi. Enda patut deh enda datai ngelama tu. Tu nyau bisi tiga bulan kita ke udah pindah ngagai kami kitu. Sekali nadai ke deh datai kitu. Ngabas aku baru udah ke sekali suba. Nya meh kebuah aku kena ngelala deh tadi. Meda deh nya ke tama lama endar udah belanggang. Ti tu terubah dek datai nyenguk aku enda ga aku mansut ke jaku munyi tu. Pia aku berdai sepi kenu nibung ati anyu asai ke depan amoi. Tau asai ke palu ngena tukul pengambuh udah ninga jaku orang indu nya tadi. Lama iya enda nyaut. Nemu aku kena ngabas ni ngelama tu wai menyadi. Kitai ke diatu nya sama udah saum perabung betampung pemetung. Kumbai aku dih nya bangat enda ibuh ka aku ke lama enda ngabas dik kitu. Pia ku nibung weh. Meh tu nama kebuah dih tai datai malam tu neh. Lepa enda lama agi ne melanggang kediri nyamai ga awak ka aku enda ibuh enda ingat ka diri agi. Ga ku berdai ga pama jaku orang indu malam nya weh. Bisi endar dema nibung ti iya baka kitai ngembuah. Nemu nya amat nemu nya enda enda nemu kitai. Lapa nya enda amat nya. Bisi ke nya enda iya orang indu teka meh beduan ne pia ku iya. Ukai nama ku kitu. Laban enda nyamai ati berunding ke siku orang malam kemari. Iya ke peda aku bejalai mansa ruai aku din. Tak mansang kitu peda aku. Pulai pen peda aku ga iya. Nyin ne nengah jalai umai ke atas kin. Ku belaba ke iya nya sigi ngagai dek kitu. Pia ku Nibong madah ke Berdai tadi. Nih ku iya meh. Iya ga bujang. Ti iya datai kitu. Enda maka tu nyau rerauh muru iya pulai. Nya sigi pengawa iya deh. Baka nuan tu meh. Datai kitu ngabas aku. Endang sigi patut. Aku ga dara nadai laki, nadai ambai. Pia aku berdai bejaku weh. Nyu mayuh semayuh uhh utai da pansut ka berdai nya tadi ngasuh ati dini buang ti nyu tusah. Patut meh tu agi bisi bau minyak wangi pia ku. Pia ku nibung. Eeh nya adai pa ku nemu. Nemu nya bisi, nemu nya nadai bau minyak wangi. Nya tanggung aku nya. Ku berdai ga nyaut nibung tadi. Udah iya ninga jaku berdai munyi nya dia nibung lalu ngasai ka ati iya tenyau gesak meli dian. Panas asai ke depanduk ngena daun api. Lama iya enda munyi agi bediri semak katil iya. Iya nya tadi lalu enda duduk iya meda berdai nya enda ngasuh iya duduk enda agi iya berani tak nuduk diri ba katil dia. Nyelai nyau kelama udah nya entah ni enda kini pengelama seduai iya ke sama bela betinung enda bejaku enggau pangan diri. Nya baru nibung tadi kira ke nyu berani kediri iya iya lalu bejaku. Au manah meh nya wai. Aku udah ninga jaku nuan empu ukai tusi orang. Endang dinga pending aku empu. Aku sigi amat dah. Aku sigi amat ngaku diri enda ibuh ke nuan, enda ngabas nuan lebih dua bulan tu ke udah. Nya sigi amat penyalah aku meh nya. Minta ampun meh menyadi. Aku datai kitu ngeregau ngachau nuan. Badu meh aku udah tu nyenguk nuan kitu. Laban nuan ga udah bisi orang baru napat ke nuan kitu. Orang ke endang lebih kering lebih sigat ari aku. Nama tudah ku tu anak orang ke enda meruan enda beleman salah tanam anak orang ke jadi mali nadai jereki nyangka nya ga kebuah nuan nya jampat muai ngesai ka aku. Perasa ga ati aku ngelama tu sekumbang ka meda lalu berandau enggau nuan seleka dua. Kumbai aku nya tadi enda upang meh semaya tua. Iya ka disebut tua suba. Tang meh nya tadi nyu tunsang baka ketupang bunga lenga. Enda nemu nya terlalu rumbau sabau. Nyadi ampa. Enti ketegal aku kena ngabas indi sekumbang dua bulan tu ke udah. Nuan lalu enda berubah bekalih ati. Nadai meh ku enggau iya menyadi. Aku enda enggai nyurut kediri laban endang amat munyi ku aku tadi deh. Perau aku sigi chapir enda tetanjak ke pangka lelangan. Penyulok aku sigi rapas enda datai ba ujung dan. Ku mupuk wai menyadi. Jaku panjai berandau ke bukai tu nadai beguna nadai mereti. Pia ku tudah nibung berdai enda munyi. Keni enda ku asai ati dia neh. Uji kita ke indu nya ngasai ke ati kita ti ninga jaku lelaki munyi nibung tu. Lalu disaut kita kala nya nya. Iya punya madah diri mupuk udah nya. Nibung lalu mansut diri ari kibung berdai lalu bejalai belubah lubah iya nengah bilik besai nya tadi nuju mua pintu deka mansut kediri ke ruai. Datai iya ba mua pintu dia iya lalu muka tambit pintu sida berdai iya ke di tanchang ngena sengkerung rutan ari dalam. Benung iya ke kusil-kusil deka muka sengkerung nya tadi sepi iya tak bekalih asai lengan iya diruntun orang ari belakang. Peda iya tak berdai ngentun jari nya tadi. Nadai bejaku nadai semua ti nyau narit penarit. Nibung tu nyepi utai pekenya dia dia lalu ngering diri kenu iya nya tadi. Enggai nama nya enggai ditarit iya. Tang meh berdai tu nya bangat kering penapat ngindu nyau. Enda tentu ulih tan ke nibung pama pengering nibung au. Tang lebuh nya nyu dentuan orang indu engka nya nyu alah bulu iya jaman berdai nya tadi. Nya meh seduai iya ku cherita bendar amat weh nyu baka orang ke batak tali. Nibung majak deka pulai ke ruai kin pansut ngagai uhh ruai kin nengah mua pintu nya tadi tang berdai tu majak ngentun iya. Mai iya pulai ngagai peninduk iya ba katil ti. Nya meh seduai iya betarit tarit enggau pangan diri tadi. Tarit aja nya nadai bejaku nya nemu deh. Engka seduai iya sama nangi enggai ka jaku seduai iya nedinga apai seduai indai berdai. Iya ke tinduk enda jauh ari endur seduai ke betarit nya tadi. Laban nibung tu iya ke bendar. Iya nya endang bati dua siti nya iya endang amat deka pulai meda berdai tu enda ibuh. Tang siti nya iya sigi deka nguji berdai ga sekali ke berdai nya amat nyunggai agi ke iya. Nya alai iya nguji deka mulai kediri ninga utai balat nar bemunyi oh. Munyi ke bisi sekuda munyi ti ke beritit kaki orang menya tadi dia neging seduai bini iya dani neh. Utai ke da dinga neging seduai bini iya, iya nya munyi kaki orang begerencha dia. Bisi nya munyi redup kaki lalu bisi nya tadi munyi utai ke bekansat ga. Nama utai ke munyi nya pendo? Kada ninga utai ke selalu numbang ke lampu temaga kitai. Pia ku Sulah. Ninga bini iya munyi nya tadi, dia neging perlu mugui guai kenu iya pansut ari kibung iya keluar. Ya, okey. Nangka tu dulu kitai au ba tusun iya ke sekali tu tusun 59 eh. Baka ni enda. Nama tu neging tu sempat kini iya meda nibung enggau anak iya berdai nyau tarit tarit ba tengah bilik dia tauka seduai nya udah tama dalam kibung dia. Okey. Dinga ka ba tusun ti ke 60. Nemu kita ila okey. Tang ka sekali tu nya nengka tu mah aku begulai enggau kita ba tusun ke 59 tu. Laban tu dikeluarka beserimbai enggau Hari Krismas taun uhh 2022 tu dah. Keterubah iya ku aku, iya pansut lebuh Hari Krismas. Nya alai selamat Hari Krismas ngagai kita wai menyadi kaban belayan suku juru enggau semua bala peninga ke ba ruai rumah panjai kitai tu ninga ka jerita Empulu. Awak ka Krismas kitai ke taun tu au mai tuah mai limpah mai jereki ngagai semua kita enggau aku mega arap ka kitai uhh nama nya gerai nyamai dalam taun ke deka datai utai nya mudah gerah ulih kitai ke niat ati kitai ok. Nya alai nya meh sampi aku ngagai kita semua bala kita ke ninga. Nginga tuai tusun ti ke 59 ke sekali tu. Selamat Hari Krismas ngagai kita peninga mayuh. Mupuk dulu aku. Bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. bisi tunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebong batik ganti lebong petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Oh, Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka, uchu Damu, ya sigi nemu mana nyawa pandai bercerita sama ninga kita ai ninga ke pengingat tuai Tumas, oh Tumas, aya Tumas Tegung Laka berjuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tanpa rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungas Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebing ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kai raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 enda sapa nyengena ini enda lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban.